Okay, so there is a myth, if you go to a chiropractor, you may break your bones. Is it true? That's a great question. Very common question I get wherever I am in the world. Actually, one word answer, no. কারণ কি? Chiropractic concepts, osteopathic concepts are based on long-term research and quality evidence. Because এই যে আমরা একটা হাড়কে মুভ করছি, it is not, we are not using a rotational force. No, not at all. But what instead we are doing, আমরা একটা translational force দিচ্ছি, যেটা সোজা হাড়ের ওপর হাড়টা স্লাইড করে যাচ্ছে. In fact, it's a very small amplitude, হেভিলি স্মল একদম ফোর্স দিয়ে সেই জায়গাটা সেট করে দেওয়া হয় বা অ্যালাইন করে দেওয়া। আমাদের কলকাতায় পটহোলস যা আছে রাস্তার মধ্যে, তার উপর দিয়ে যদি যান, তার থেকে বেশি ফোর্স নিয়ে একদম হাড় ভেঙে যেতে পারে। So for chiropractic, there is no reason whatsoever that you cannot come, and for sure you will not break your bones.